Adoror Arkan, ó adoror Arkan, tor dhoilla cúndor zaga nái duniyat ar ekkán. Adoror Arkan. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 14 tarík Me 2024, Mongolbar. Duniya bórot asé de tamam Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijjar hoyekkán zoruri hóbor, foila hóbor óiye de, ehón ehón Arkanor hálotore Rohingya koume gumanot no bafé de hían Allaye tobdili goijjé de híanor foila dolil. Assalamu alaikum warahmatullah. Ji, Bor Mosjid kúli diyé de. Bor Mosjid kúli diyé de aijja. Mane saf gorér de. Bekkúne mane saf gorér de, bekkúne na. Aijja biínnar thaimor mazé Bormar military council hókumotor torfóttu ekkán elan goijjé de, Mongdur thaunor bútore ziyán Muncíro mosjid, Bor Mosjid accíl, yiánore 2012 lótiyaré tala mari bon gorí félail Bormar hókumotor order loiyaré. Aijja 12 bosór baade mosjid hían Rohingya koumoré Arkanor tariki mosjidoré bon goríyaré bicí boro sódma dil de hían Allaye 12 bosóror bútore tobdili aní diyé, ziyán military council hókumote dubara Muncíro Bor Mosjid híanoré Rohingyaye abaró nuás fori faribólla, Rohingyaye arammottú yó ebadot gorí faribólla bóliyaré open gorí diyé, kúli diyé, ijazot diyé. Híanor mazé hás gorí Mongdur thaunot asé de Rohingya bái boinain ókkole endilla ekkán dilor mazé ehsas goijjé de, ziyán Allaye sailé incállah beggúlun hóthar mazé ói fare, ziyán gumanot no accíl, aijja hían óiye. Aijja endilla dil fári kúci óigiyoi goi de, zendilla duniya bórot asé de tamam nosoli Rohingya zati beggúlune Allar hañsé cúkuriya gorí, Allaye sailé bout kessú, sob kessú gorí fare de híanor ekkán zinda dolil. Zendilla Arkanor mazé Rohingyar tarik ókkol bicí bicí mithái félaiyé de asé, ar bicí bicí bon gorí félaiyé de asé, beggúlune Allar hañsé dua gorí de, Allaye beggúlun dubara yó Rohingyar hátor mazé zendilla Muncíro Bor Mosjid tariki Islamor ekkán zanda, Islamor ekkán takot, Allaye dubara yó Rohingyar hátor mazé diyé. Héndilla aró oinno oinno zagar mazé asé, Cokto Mamfra, yar baade Aikkafot, Fattirkilla, íin ó beggúlun endilla óibolla bóliyaré beggúlune Allar hañsé kúli dile dua gorí, kiyólla niyot, yekin, towakkol Allattú bicí fosón. Hétolla insánor manúic nozoriya tojoziya loiyaré Allaye hálotore tobdil goré. Ze Allaye aijja yián gorí faijjé, hé Allah híbaye Arkanor azadi Rohingyar hók di faribóu honó íbattú dhoóñr hotá noó. Hétolla beggúlune dilot demakor mazé uán sai gelde 3 mac 4 mac lóti óiye de, Arkanor mazé endilla hodún hálot Allaye gorí der, ziín hás gorí Rohingya zati baade oinno duniyaye yó gumanot no bafé endilla hodún hálot óibo de híin. Héçe bútore ekkán cis tamam Rohingyar hálotore Allaye ducmonot diyaré bodolar. Allaye Boni Adom loi wada goijjé de, tuáñra tuáñrar hálotore bodolaibólla kucíc no goillé Allaye oinno manúic diyaré bodolaibó hoiyé de híanor zinda dolil. Yar baade dusára hóbor óiye de aijja biínna Arkanor thaim fójoror baade lótiyaré Mongdur thaunor atarafot ar Mongdur uttor saide Thanacúkor elaka, zeçé hás gorí Hoillabá baade ziyán Borbil asé, Mogbagir Theram híanot óti lagatar zet adde helikoptar ar drone ókkol uçí uçíyaré bicí dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol fáyar gorér. Lagatar helikoptar de zet ókkol uçí uçí ikkiya ukkiya fáyar ókkol gorát asé. Yar baade ziyán Borbilor mazé Mogbagir Theram accíl, yíanor mazé ottú lagatar háwayi hámela ar nisottú military loi Mogbagi loi yó larái mukabela soler de yíano hóbor faa giyé. Fúañti aró biínna 9 10 bas de tunor mazé Mongdur uttor saide Aijjafara, Acíkkafara, Boillafara, iínor mazé yar age larái soli baade Rohingya ókkol híin fara sáriyaré ítara híjrot gorí oinno mikká gilgói. Kessú kessú manúic aiyaré farar mazé táikkil. Aijja biínnar thaimor mazé military council hókumotor fóuj ókkol zaiyaré tuáñra zurottú óti ótiyaré farattú niyoli zogói, oinno mikká zaiyaré sáhara logói, zaga yíanor mazé bári larái óibo, tuáñra nuksan óibar agottú oinno mikká sáhara logói héen hoiyaré farar maincóre hoiyé de yíano hóbor faa giyé. Yar baade Mongdur thaunot óti atarafor mazé asé de Rohingya ókkole uán bafedde, Ehóno militari dubara ammotto tez gorí aiyér, ziín zaga ókkol yar age Mog bagiye kobza gorí félaiyé, iín dubara militariye abaró kobza goríbou. Endila hálot daházar, nuwa nuwa militarir endila garí ókkol aiyér, ar oçá hottú jaáñs loi nibili aiyér dé asé. Yar baade tana cukor mazé militari dubara yó gólibolla héndila intizam ó gorér en hoói farar maincé reportore dikké dé mutabek zanaiyé. Yar baade 3 nomboror hóbor óiye dé, aijja biínnar thaimor mazé Búsdongor lamar hissát asé dé Sarakkúni elakar mazé yó aijja bári larái soillé Mog bagi ar militari. Yar baade Ruáingga ókkolor dormiyanor mazé bári mukabela soillé, ziínor zoriya hé elekar atrafot asé dé Ruáingga ókkol becá-becí dhorot ar perecanor mazé asé, zendila foittó din laráir zoriya Ruáingga ókkol cóhid ói zargói honó kosúri sára. Yar baade dháhottú Mog bagiye estemal gorér, ítara begór betor óiye dé Ruáingga híinoré sáhara der hoói duniyair muúntu boóut dhílla hálot banaiyaré tulér. Ar dháhottú militari kaunsil hókumote ehón hé elekat asé dé Ruáingga ókkol bicí fara háli ói giyói, ar ze fara ókkolor mazé túra-múra Ruáingga ókkol asé, hítara yó becá-becí dukkót, eddá hottú hoçé hána, hoçé hítarar áram, endila hálot dé 24 gónta laráit. Eddá hottú basibálla kucíc goillé ar eddá hottú aiyaré forer gái. Hás gorí Mondu Bustegor mazé basi-kusi kessú Ruáingga ókkol asé, hítarar 24 gónta laráit tole ar hotúnor mazé cóhid gorí félaibóu, hotúnot mari félaibóu, hotúnor mazé hondila hálot tarár uore solibóu, yián ek sekend foijjonto biccác nái. Étolla furá duniyat asé dé Ruáingga bái boinain beggúnore taráre basai loibar kucíc ar modotor kucíc goríbolla aros goijjé dé fúnaiya buzíya Ruáingga bái boinain beggúnore. Assalamu alaikum.